Makanya itu engka tella paddoangeng pallampe umuru. Berarti wedding malampe umurutta. Tidak mungkin, hadirin saya muliakan, diajarkan doa panjang umur yakko dena wedding berubah iro umuru'e. Degaga guna-gunana iyaro paddoangengnge yakko degaga laleng narekki Puangnge untuk dipanjangkan umurta itu. Makanya ada namanya doa panjang umur. Bettuanna paddoangeng sarekkomi lampiri umurutta. Asaisani ritu mapo ibaca makkedaki, "Allahumma tawwil a'marana." E Puang, palamperi kasi umurukku. Ya. Magi bara mega-ega itu sempajakku kasi. E Puang, palamperi umurukku bara mega-ega sujukku ko masiji'e, mega-ega berejamaku, mega-ega sempajakku. Apalagi kasi naseng de usimula-mula massempajang. Ri wettu ballegekku de nasilalo, de siwettung iyaro, hadirin saya muliakan. De nasimula-mula makkeda ballegekku massempajakku ya. Jadi e Puang kasi lampe-lamperi kasi umurukku bara mega-ega rokokku, mega-ega tu akka-akkajiku lo masiji'e. Saba wedding jaji engka ko pallaungetta de nasimula-mula ballegekna massempajanna. Mega ritu macoa-coa mani umuru'na nappa massempajang. Magai engka mani passaparie pole ri masiji'na. Wah, de nacocok ko de tolo berjamaah iya. Dan saya amati, Bapak Ibu saya muliakan, dengan asbab, dengan sebab tasbih inilah, alhamdulillah, Pak, berjamaah ta idi ko Sidrap sangat luar biasa. Makkedaki tu kapang makurani passapari, memang makura, Pak, kumanani masiji'na, ruasi masiji'na. Iya. Naruasi manenni masiji'na, iya. Ya. Ya, di samping macoa, de, okko metoni masiji'na, maruani masiji'na, ya. Itu keberhasilan kita sesungguhnya. Jadi safari itu tidak gagal. Jangan sampai mengatakan, "Ih, manu ni safari, mundur ni safari, makurani tau." Memang makura lo, tapi di masjid-masjid yang sudah kita tempati itu, mereka sudah memakmurkan masjid. Berarti Pak apalata luar biasa, hadirin saya muliakan, ya. Nah, inilah pejuang-pejuang safari inilah yang kita doakan senantiasa istiqomah, terus membawa safari ini untuk memperjuangkan sholat berjamaah di masjid itu. Nasaba hadirin saya muliakan, saya perhatikan di Mekah Madinah baru-baru ini, magi sitongenna nabbarakka ladde Mekah Madinah. Tegi monro. Aga nassabari? Saya dengan ketua kloter itu perhatikan, uteliti iyaro, magi sitongeng-tongenna, aga nassabari. Ternyata kita temukan, hadirin yang saya muliakan, degaga lain sangadinna okko sempajangnge monro. Iya narapi wettu sempajang degaga risa, tentu kita semua punya pengalaman yang dari haji, dari umrah itu. Iya narapi wettu sempajang, tetteni massempajang, kalamangenna ko lorong-lorongngi massempajang tauwe. Kalamangenna ko terminal dan sebagainya. Kalamangenna ko hotel-hotel yang masih tersambung dengan Masjid Haram. Begitu pentingnya sholat, hadirin yang saya muliakan, sehingga turun barakkai, de napatanjeng. De napada idi makkeda matu-matu pi, de topa malampe mupa wettunna dan sebagainya, de gaga makkoro iye. Nah, kalau itu yang kita tanamkan juga, kita hadirkan di daerah kita, insya Allah bisa juga seperti itu. Turungi barakkai, hadirin hadirat. Jadi narimakkuannanaro, narekko de'na to simula-mula massempajang mappamula balegetta, perlu ipamega-mega ibadata, termasuk berjamaah iye. Karena satu kali kita berjamaah bagaikan 27 kali itu kita sholat. Ya, ko manennungeng iyaro, manennung iyaro, insya Allah mudah-mudahan bisa tertutupi. Apa de'na simula-mulaki, iya engka tau ritu iya manenna sempajang pura mani mabbaine. Apa matau insya Allah ko benena. Makkeda benena, "Bapak, na de' massempajang usalaiko." Wih, de'na. Massempajang tuttu ni. Massempajang baine mani. Tapi ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Jadi wedding tu ibici-bici di ambo ana'e di makkunraie, yakko rita ambo ana'ta de' nassempajang, makkedai, "Gangka makkori dino sibawa iye." Apa dibicik-bicik makkeda, "Bapak, meloki ga mewa ka sibawa lettu suruga?" Aseng bang puji laddaki ndi. Assempajaki, Bapak. Asaba yakko de tassempajang, pada salama, gangkami calorina kubur selesai. Tidak mungkin orang yang sholat dengan yang tidak sholat sama tempatnya di akhirat kelak nanti. De nawedding pada ya. Jadi tiloki mabbere jama. Yang kedua adalah pamegai sempajang sunnata. Karena 70 rakaatna sempajang sunnah mampu menutupi itu satu rakaat sholat fardu. Jadi narimakkuan hadirin yang saya muliakan, bangsani di komaye masiji tae wargata jamaata, makessi pamega-mega iyaro sebelum mabbattalo memang ni ko masiji e. Tama memang ni pamega itu sempajang tahiyatul masjid, sempajang sunnah yolona wettue, dan sesudahnya juga supaya semua nanti itu terkumpul, wedding tassampu iyaro kekurangan-kekurangan sempajatta iye. Aja nakkamo pito nappaki tama. Iye. Yakko engka memang ni ko masiji e, saliwenna masiji e, iye namelo kama tau tama memang ni. Iye, bahkan ko mabbanni tau tama memang ni, supaya maega-ega itu sempajang wedding pogau. Iyatu nassabari magi nabbarakka itu sempajang bere jamaah e, karena banyak sholat-sholat sunnah yang kita bisa lakukan. Termasuk sholat tahiyatul masjid. Nasaba itu tahiyatul masjid hanya khusus di masjid bisa dilakukan. De nawedding ko bola. De tu gaga sempajang pappakaraja bola. De gaga, iye. Yang ada adalah sholat sunnah tahiyatul masjid. Pappakaraja masjid. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, supaya tassampu iyaro sininna kekuranganna, iye. Engka to tu tau iya mana nassempajang, engka mana anakna tama ko pesantrengnge. Nasaba de nacocok. Anak-anakta na mappangaja pa idi de tu massempajang, massempajang kasi. Alhamdulillah. Tama makkapala okko tonrongnge, massempajang ni kasi tomatoanna. Engka to tau massempajang, wah, kebetulan matuanna imang. Wah, sempajang kasi. Kada na cocok pada ke matuatta imang pa imang itu de nassempajang. Iya. Dan ada juga orang hadirin yang saya muliakan, iya mana nassempajang pura mani malasa ladde. Baik. Dan banyak begitu. Nulle kapang ipitanni ranaka? Atau ipitang siseng suruga? Ya, apa dua mitu? Ipitangi ranaka atau ipitangi suruga? Bahai. Engkani tu tau igattung e. Engkani tu tau itunu e. Bah, de na cocok. Harus ki massempajang. We, sisenna madisi massempajang ni kasi. Lettu mate de napaja itu massempajang. Jadi itu keberhasilan dia. Jadi banyak kekurangan-kekurangannya itu, iyanaro iusahakan pamegai berjamaahta, pamegai sempajang sunnata supaya hadirin yang saya muliakan, sininna kekuranganna sempajatta bisa tertutupi. Bahkan ko engka modalata, enreki umrah. Enreki haji. Karena kenapa hadirin yang saya muliakan, satu kali kita sholat di Masjidil Haram, itu lebih baik dibanding 100.000 kali dibanding tempat lain. Berarti 100.000 kali itu, itu hasil satu kali kita sholat, katakanlah sholat maghrib, itu bagaikan kita sholat 274 tahun di luar Masjidil Haram. Termasuk ko tonrongnge. 274 tahun lamanya. Kaga koe 274 tahun umuruna? De gaga de. Itu satu kali, Pak. Jadi kalau lima kali kita sholat fardu, sholat berjamaah di Masjid Haram, bagaikan kita sholat di luar Masjid Haram itu 1370 tahun. Iyatu nassabari hadirin saya muliakan nakkaceccengi tau loiye. Karena itu yang mau diharapkan. Tania hajinna ni melo miyobbi haji. Mariawa ladde yakko engka tau haji melo miyobbi haji. Terlalu rendah. Terlalu hina hadirin saya muliakan ko iyami ru yakkattai. Tapi katoje tu caggelu ko de yobbi haji. Iya. Naseng makana maka suli nasi waja nappa de yobbi hajiki. La haula wala quwata illa. Itu haji bukan pangkat, iya. Mala ko wedding makkeda de nissengngi tau kada poleki haji, itu yang paling bagus sebenarnya. Tapi saya bersyukur khusus jamaah Sidrap ini yang kami dampingi, kebetulan kami yang pembimbing ibadah itu, makanja pakena na rebo, majjilbab mani. Engka muto man, tapi de nasiaga. Saya bilang, "Oh, ini sudah bagus." Magi nawedding makkoro, nasaba mape'ni maringkalinga, mape'ni massikola. Nasaba iye sapari sikola sitongenna iye. To massikola. Mega paddissengeng-paddissengeng, hadirin yang saya muliakan, kita bisa dapatkan melalui tasbih ini. Apa ko meloki lo mappesantreng, labe'ni wettunna. Iyeni di pesantretta. Iye, pesantren terluas di dunia. Magi nasaba ko maccenne-cenneki. Jadi sininna iyaro yonroi pesantren mana iye. Ya itu ya. Yang penting jangan seperti Panji Gumilang. Ya, hati-hati ki pemahaman-pemahaman seperti itu ya. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu ditutup, bisa tertutupi, Pak. Ya. Nasabari tu berjamaah, nasabari sempajang sunnata, nasabari loki ritu tanah Mekah, massempajang di Masjid Haram itu sangat luar biasa. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kita mohon kepada Allah. Eh, Puang, palamperi kasi umurukku. Baru-baru wisseng makkeda wajib pale massempajang tauwe. Tania makkeda galu bawa yonroang, tania dare bawa yonroang, tania balu-balu bawa yonroang, ya. Tapi ada sesuatu yang paling penting kita harus lakukan, iyanaritu sempajang, ya. Terutama sempajang berjamaah, ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua kita minta juga di situ, wasahhi ajsadana, eh Puang, padesingi kasi lanro aleku. Ya. Pa namutu malampe umurue ko de to madisi marejitto. We cinnaku lo massapari tapi aga digaukengi. De naulle kasi. Okko mani bola monro. Ndak bisa. Meloki lo mabbere jama, de na yulle. Jadi penting juga itu kesehatan. Ya. Minta kepada Allah supaya narekka disi-disingeng, tapi adisi-disingeng yang bisa mengantarkan kita kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya itu sesudahnya itu kita minta juga, "Wa nawwir qulubana," eh Puang, pasiangi kasi atikku. "Wasabbit imanana," eh Puang, pakanjaki teppe'ku kasi, apa mu malampe umurukku, madisi lanro aleku, tapi degaga teppe, degaga nulle massempajang, ya. De nulle massempajang, ya. Makanya hadirin semuanya itu kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi doa itu bisa merubah takdir. Bettuanna wedding nassabari paddoangetta berubah takdirna Puang Allah Ta'ala, ketentuanna Puang Allah Ta'ala, iya. Makanya Nabi itu mengatakan, "La yaruddul qadar illa du'au," degawa dipappinre pappitoto'na Puangnge, ketentuanna Puang Allah Ta'ala, sangadinna paddoangeng. Jadi berdoaki. Termasuk dalle'e, termasuk agae, itu dengan doa bisa berubah. Jadi ajakki nangka putus asa makkedai, mu maga naseng paddoangeng detto nawedding bero. Ndak. Harus ki bersemangat, harus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah itu bisa berubah. Dari umur sekian tahun bisa bertambah, hadirin saya muliakan, nasabari paddoangetta iye. Nah, baca doa itu. Allahumma tawwil amarana. Eh, Puang, palamperi umurukku. Yakko de ulle pabbasa are, pabbasa ogi ni. Nasaba wedding moga mabbasa ogi tauwe maddoa ko lalenna sempajangnge, bisa. Yang penting aja ipalla-palengi. Aja niettekengi lila okko lalenna atitta. Terutama pada sujud terakhir itu, hadirin saya muliakan, itu kita berdoa kepada Allah. Addoangi ko, pammegai ko paddoangetta. Eh, Puang, kasiarenga disi-disingeng tahun 1445 Hijriah. Nah, seperti doa yang kita baca tadi, "Ya Allah, lindungilah kami dari segala gangguan setan selama tahun ini, satu tahun ke depan." Supaya de' napagabeling pilikki setangnge, insya Allah. Ya. Jadi itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doaki. Selalu kita berdoa. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk paddoang addisi-disingeng narekko massempajakki, ko narapi wettunna ibaca wa'afini wa'fu anni, kita berdoa, kita ulangi itu. Ada ulama, seorang waliullah itu mengajarkan bahwa yakko narapi wa'afini wa'fu anni, ifakkuli katellu, ulama kita ini mengatakan itu akan menjadi sebab sehingga kita selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dipanjangkan umurta. Wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, katellu ye. Nah, jadi ko engka tau naonroang lasa, saya kira itu bisa diamalkan. Ya, bisa diamalkan, ya. Nah, itu doa. Kemudian yang kedua, hadirin saya muliakan, ko meloki nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala, pakanjaki silaturahmi. Nah, pakanjaki assisumpungetta padatta rupa tau. Nah, ini tasbih, hadirin saya muliakan, termasuk silaturahmi. Silaturahmi to allekkuangnge lo tonrong rijangnge, to Massepe, to Pangkajene, to Rappeng, silaturahmi. Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Silaturrahmi tazidul umra." Naiya silaturahmi wedding nassabari natambaiwi umurutta Puang Allah Ta'ala. Magi namalampe umurutta ko makanja silaturahmi? Nasaba yakko makanja sisumpungengnge, malomo sillo doangeng tauwe salama, malomo sillo doangeng tauwe malampe umuru'na. Eh Puang, lamperi kasi umuru'na passaparie. Bara tulingkai kasi lo masijikku massapari. Itu bagus, hadirin saya muliakan, ya. Tapi ko dena makanja bungatta padatta rupa tau, dena tu gapa doang malampe umuru, lampe umuru. Wedding jaji pallampere ponco umuru mani. Makkedai Puang, pamate laloni sama sija bali bolaku. Cauna mitai. Jadi hadirin saya muliakan, itu ko makanja silaturahmi, hadirin hadirat. Iya. Makanja hubungangnge, insya Allah tuli makanja tu melo ifau irampe paddoangetta terutama. Tapi ko sisalaki padatta rupa tau, tuli janami tu mompo iye. Apa iya ko sisalaki padatta rupa tau, tuli jami tu mompo lalenna pikiratta. Tuli kekuranganna mani mompo, dena aga decenna. Jadi iyatu nassabari, hadirin saya muliakan, poli pakanjaki silaturahmi. Mudah-mudahan nanti tahun 1445 Hijriah ini betul-betul silaturahmi kita meningkat, insya Allah, sehingga nassabari narampiri umurutta Puang Allah Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, narekko meloki nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala, iyanaritu perbanyak sedekah. Nasaba iyatu passidekkae wedding nassabari nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, ko meloki nalampiri umurutta Puangnge, termasuk jalannya adalah pamegewi passidekkata, matinuluki massumbang sesuai kemampuan. Ya, sesuai kemampuan. Ya. Apa sering itu kita dengar kissana sahabatna pangngulutta Nabi Ibrahim alaihissalam yang diterangkan dalam hadis sahih yang panjang, makkeda iyaro engka sahabat Nabi Ibrahim lo mewa siruntu Nabi Ibrahim ko bolana. Nappa napudangi Nabi Ibrahim, makkeda, "Eh Ibrahim, urencanai botting baja. Lo laloki ritu bottikku kasi." Nah, pada-pada makkokkoe wettu bottingngi. Maka ega bottingngi. Biasa tappitu, tappitu botting sisso ye. Nah, iyamiro mundangiki, tania depi gaga iyaro dena mengundang. Nasaba magi pura mappisau. Nasaba liwa tau'na okko ri uleng taccipi e. Maneng kau sama tau ladde cipi. Ya ko timparu kan napuji mo. Iya. Nappa iyaro ko makkedaki naci uleng taccipi. Aga sipi katobba. Dua katobba, katobba Idul Fitri dan katobba Idul Adha. Agiro katobbae, anu maja atau anu madeceng? Anu madeceng. Jekko anu makanja wali-wali sipi, hadirin saya muliakan, insya Allah makanja. Iya. Makanja ro tassipi. Ya, bettuanna ulengi iyaro iye. Tidak mungkin maja, hadirin hadirat. Tapi seperti itulah prasangka kita. Seperti itulah keyakinan orang, sehingga yakko mappogau'i wettero biasa tongeng engka nita. Karena kenapa, hadirin saya muliakan, itu berdasar pada keyakinannya. Tapi ko engka tau, hadirin saya muliakan, yakin seyakin-yakinnya, makkeda tidak mungkin anu maja nareka Fuangnge, yakko anu makanja ufogau. Tidak mungkin, Bapak. Yakko deceng ifogau, mesti deceng to nareki Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, kan begitu. Nigi-nigi pogau deceng, deceng to nalolongeng decenna. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi mappogau anu maja, ja to tu matu nita. Bettuanna yareng iwale nasaba ja ri Puang Allah Ta'ala. Kan itu sudah jelas di dalam Al-Quran seperti itu, ya. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi perbanyak asenna, jadi iyaro wettero makkedani Nabi Ibrahima, yakko de ga tu halangan, tolomu tu hadir. De namaitta madde'na iyaro sahabat Nabi Ibrahima engke pole malakul maut. Ibrahim, aga kattani ne sahabat na hadir ke bolata. Naseloka kasi natenai natampaika. Bara loka hadir acara bottingenna baja. Makkedai malakul maut, fekko carana melo botting baja. Na menurut jadwal wakkatennie, baja wettunna reddu nyawana. Nasaba melo tu pale hubungi paimeng. Makkeda botting memeng na iye wennie. Apa ko baja pi mubotting mateno, dena mubotting. Dena mukawing, hadirin yang saya muliakan. Tapi apa yang terjadi? Besoknya itu, we, botting roa. We, botting roa. Maka iga tau hadir. Bahkan sampai 70 tahun setelah menikah, dena mate. Jadi makkeda Nabi Ibrahim, "Wa, detto kana belleka malakul maut." Naseng melo nareddu nyawana bajanna, 70 ni tau purana botting depa namate. Sehingga kemudian, hadirin saya muliakan, siruntuk paimeng Nabi Ibrahim siba malakul maut, nasaba itu Nabi Ibrahim massahaba ladde na malakul maut. Tapi mate motoi. Jadi itu malakul maut mupi koga bateta massahaba, tette mutiri tu nareddu nyawata, saba magi memang jama-jama mettoha ye. Memang pekerjaannya itu. Ya. Nah, jadi siruntuk paimeng Nabi Ibrahim, nataniwi malakul maut, "Eh, malakul maut, wasengngi tapau makkeda iyaro sahabae biasa meloni tareddu nyawana bajanna. Magi na 70 tau purana ritu botting de'pa namate. Tongeng moga tapauwe?" Na makkedai malakul maut, makko curitanna. Memang sesuai jadwal, isuro memang nareddu nyawana iro sahabatta bajanna. Tapi ri wenni abottingenna nassidekkangi waramparanna sitengnga. Separuh, Pak. Separuh dari hartanya itu disedekahkan. Pole Puang Allah Ta'ala pudakka paimeng makkeda, "E malakul maut, pattanjengngi amateanna iye atakku gangka 70 taung aja mureddu nyawana." Sehingga hadirin saya muliakan, itulah yang terjadi. 70 taung purana itu botting de'pa namate. Nasaba memang ditangguhkan kematiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabari tu barakka'na passidekkana ri wenni abottingenna. Jadi wenni abottingenna massidekka. Jadi makanja to ya ripogau. Iya wenni abottingetta. Engka mupa ko melo botting. Iya. Atau wijatta lah. Ya. Melo botting, wenni abottingenna wijatta, assidekka ki ro wenninna. Tapi iyaro wettu ero sahabat Nabi Ibrahim massidekka ro wenninna, de' nappaddomeng. De' nappaddomeng, de' to nappayoker. Iye. Jadi, iya makanja ko makkoro, tapi iye sisae wa mappaddomeng anggota. Yako passapari aja lalo nangka mappabbotting nappaddomeng. Passapari memang. Makkeda tauwe, "Be, passapari je maddomeng." Nasedde to je waddomeng, tauwe mi cocok ni, tapi idi mappaddomeng. Nah, yang bagus itu hadirin saya muliakan, aja na domeng lombakan. Lomba baca Fatihah. 10 pemenangna. Iyaro wenniero, ites manenni. Iundangngi. Lomba baca Fatihah. Baik, 10 pemenangna. Menre maneng umrah. Baik, de. Iya, jadi hadirin saya muliakan, itu yang begitu-begitu bagus. Pae ko domeng mi hadirin hadirat, iya ko jagoni maddomeng, engkana tu matu sewa wettu, yeranni anggota makkedae. To sewa jolo. Aja tu macculi bawang. Mabboto ni. Iya. Nah, jadi itu yang bagus. Jadi hadirin yang saya muliakan, ipattanjung itu amateanni sahabat Nabi Ibrahim, gangka 70 taung de'na mate nassabari barakka'na passidekkana. Iya. Olehnya itu, yakko engka masa sagena seseta, assidekka memenni, ya, assidekka memenni ri wettu tuota, aja na mate paki matu nappa melo rewe massidekka. Apa banyak nanti orang hadirin yang saya muliakan setelah meninggal dunia, melo maneng rewe massidekka, iya. Melo maneng rewe massidekka, na bahkan itu ditertulis dalam Al-Quran, batena iya to matewe melo rewe massidekka. Makkeda to mate, "Laula akhartani ila ajalin qarib wa assaddaqa wa akun minas salihin." Seandainya engka kesempatan narekka pemeng Puang Allah Ta'ala, saya ingin kembali ke dunia untuk bersedekah. Nah, tapi tidak ada jalan, hadirin yang saya muliakan. Olehnya itu, selama kamu pakai itu bo'na lino, ya kungka wadi sedekah, sedekah memang iye. Ya, sebab iko mate piki matu, kita tidak tahu ke mana arahnya harta kita itu. Ya, jadi saya biasa sampaikan, ku sesena idi ibu e, aja tu mappasipulu bau lawa gangka sikku, namakuttuki massidekka. Naluru idi mariolo mate ibanding bapak e. Naraman. Mabbene munri. Mabbene munri lakkai de nalama, nala cicci dondo, nala garangka, nala. Ka garangka iyaro, ya, de, garangka ibu. Ya. Gangka sikku. Ulaweng. Tapi makkedi mabbere, jadi nalamana tau. We, nappa ni sessa alena, we, wene iwa sidekkai ko masiji, patama ko sapari, patama ko tahfiz, patama ko pondok pesantrengnge, iya na manyameng. Memang seandainya mabbereki, tapi makeddi, hadirin saya muliakan, nalamana tau, nala anggotae. Makkomutoro idi uranewe. Atinulu memang ni massidekka selama engka wedding yassidekkang. Ai passipulu bawang. Iya oto tania pato. Tellu bawang oto yawana bolae. Tapi makeddi massidekka. Sisenna alena mariolo mate bani bainena. Malolo mupa bainena. Weh, mallakkai munri. Iya, pada salama. Nalamana. Nala oto passangki, nala oto Alphard, oto Avanza nalamana. De'ga nasesa. Iya. Isessani aleta, isessa aleta, diri sebenarnya tidak ada lagi manfaatnya. Jadi, narimakkuannanaro selama ada kesempatan, ada kemampuan, kita bersedekah supaya insya Allah mancaji teddungi matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna matu passidekkata mancaji maneng teddu kepada mahsyar. Aga naseng Nabitta, "Kullu mri'in tahta zilli sadaqati hatta yufsala bainan nas yaumal qiyamah." Sininna ritu rupa tauwe matu engka manengngi monro maccina-cinau. Kegi monro? Tahta zilli sadaqatihi, yawana teddu passidekkana. Jadi ero matu mere'na ritu teddutta, tenda-tendata koro matu, iyanaritu sedekah. Manyameng pineddingnge monro koro tudang-tudang. Ya, sementara tauwe maka pella iyaro makeddi ero. Ya. Cuma matu koro maddupa-rupa ukuranna, engka maraja-raja, engka lalo tengnga, engka to maka denni. Iyaro marajai matu pole maneng tonrongnge. Ya, siba passaparie. Maloppo maneng koro tendana. Jadi, koro matu ko mitaki tenda maloppo aja takkutanangi kada tau pole kega punna iyaro. Akkada bani, kadi sikampokku e. To tonrong rijangi ye. To Sidrap ye. Insya Allah, Pak, tidak mungkin Nabi mengatakan kalau tidak seperti itu nanti di akhirat. Jadi, sining to malebbi ke hadir, mudah-mudahan di tahun baru Hijriah ini betul-betul engkaki ritu nainreki Puang Allah Ta'ala, kemudian kita dijaga oleh Allah dari berbagai gangguan-gangguan setan, sehingga insya Allah kita tetap fokus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mancaji bekal untuk kehidupan kita di akhirat kelak nanti, insya Allah. Saya kira itu yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.